Darme Tamong Mebang, me ngo agom atel anyi ko ngoluk lojum bomna pebehok lega e, luboi ka emla ngo rogudu. आप देख रहे हैं डेविड तागो का यूट्यूब चैनल में। सब्सक्राइब करना, बेल आइकन करना, लाइक, शेयर। Akame magampe, airudo, iloke, lopinape, sirum pitigam, irgarupe iboduna, President Proset Mebang, General Secretary Tasor Jamo, Treasurer Anu Taggu, delokke sirum dolu, delokke hilokke ngoluk Chief Guest, Head Gam, Special Guest, Narmin Nanong Minno, former SM, Narmin Tamang Goi, delokke buluk lamelok amin gena, delokke hilokke sirum pitnigam, ari kadorupe, yeging ge bodola, hilokke rokom lokke, antingem kompe somape, apoton bona ane leaders giding, delokke sirum lok mime giding, delokke hupakke hisang gisana, oma o telok belok ana giding. Keralumpe, ngo ane guminam, nyobo guminam, pei guminam. Oidung, ane gumine, nyobo gumine, gumin beliko pilen toname, soin beloko yallen toname. Hilo, debi gida holo, sirum olung ko lenkai, sirum olung ko lenla, iloke, lopinape, lempinape, hekepe, sirum pitnik doname, irgarunam ko, dolung giding, itikom, domangadape. Ngoke, sirum dolu holok, pitnik dona, gidingem, Donyi neno, Donyi mingmia seri bidak laika pola buno, polo migue sero bidak laika. Nana ji takam bulume, babolo takam bulume. Ku pedu bobile dukdogukom. Teti tabuem budul mokumaika lakpo tagongem godon mokumaika. Kusin mite bulu, rodo migom bulu. Nana ji takam bulu, doni miglue kalu siken mane, dona migore kangor siken mane. Iloke pitnik doko holo, yahi taike kom imem langkom ipeke. Ka atat ama ikolo, tusin miteno, tusin perenge kare bimaika. Rodo migom no, rodo piage kangang maika. Gumin babu nolu, gumin memiem beli bomdula, soin memiem beli bomdula. Hiloke, sirum pitnik, donam him agampe, aralang kadope dumodang mulaika, usin rungekom, runa pinekom, runa anna takamekom, agum agam kamolaika. Delokke, holok kaname sirum dolu holoke, ngoke, kabom duname, aropekom, sirum ko kala, dolunge progress dung, develop ya pe idung, akon akone kanggehela, nolum bulum kanggehela ikolo. Ejoke previous speaker kídare kom lupona kídare luto. Sirum pitnik ko kaname hupak, ngolukom age hupak 50 years sirum group ko lenkai. De ngolukom 14 holo pitnik em toye. Iname hi, anyong koyayang develop yayang, anyong koyayang develop yayang. Tani de nolu lekope tepi gida holo, olento nolum. Gisang gisa la school em lekope pori ripe hila ilang ela. Holoke akone. Runake runame, hanake haname. Migom pe ine kom ikai, mite pe ine kom ikai, dolu holok yene kom yekai, dolu abu pe ine kom ikai, holok aralo noluk hirume kom. Onoke, kongki babu ke, komanane ke kongki be inge yurilo, komanane ke nane pone ponrilo. Tani amolo nolu yekolo hilo yekumane kom kakai. Delok legape dolung giding hi pitnik hi. Mengila muyamilo hi henamang hi Aina atiko, yaming ko dudalo mumin pamine kom katuai idokom him kídar him hilo picnic lekope dope him kumilo. Apue leko dungku, apue atelpe idungku. Inam picnic ko, inam him ngolu airupe ngokom koidung delokke support dung, especially Sirum ara lokke kom mote lokke ngoge ao talom bulu. Itanagar mo pima belokke habom hilang kula Sirum nolum minggela hadung. Hekena amiem, koit pe lagi dung delokke minggelangka. Inam abu abu kídar nolukom, ana kídar kom him encourage langka. Kapede imilo ai kandon inam hekena Sirum picnic hi tolu legape kom ainame delokke nongok aike legape kom ainame. Iname bojerupe ngom tinam kamang, dolung kídíng, mengi mengi la meyem, dungnam atik kokom idung hi picnic lega hi, New Year picnic aye, Sirum picnic aye, hilo picnic puja dodung emla, ngolu aserupe iye idokom ngok jibonem doka hidung. Iname nyampo yayang, rua yayang, mijinge jinga yayang, mine nea yayang pe ila iye ku heken atum kom nyampo miji mine pe dudung kula, tai nomo ila dudung kula, ote nomem bila lam kulu bila yedung kula, yame delo ngolukom, hekepe ikituaye emla mepa heku. Iname minggo pe meyeku, Sirum olu nolum, ngok lunam lo, ngok kanam lo. Iname emergency gampe luling milige kom ato ikai. Iname ngo aipa ki kono ke noluk ado delo dumang. Iname erange dempe ludo emko longo chief guest em kom engko mang luring parito kom aina lepe kom imang ada iname aname kom anyong ko dem pila ko deri gam kai dem kom nolum maaf kodu. Iname Sirum dolu nolum ngok encourage name lunying kom. Nolu angonge meli kumang, ang kumang emla nolu mimape. Ekena picnic em nolu continue pe nolu ibom langka, nolu keloge depu dolu holo Sirum emname lenge kai, iname nolu lenge ne pius ke kumilo aimai. Iname nolum encourage dung lunying kom ilangka, paglai nolu yenam yenam em nolu ibom domilo aidung, iname ngok nolu kon munying ke picnic dodo delo kom atue iname nolu Sirum angung kídar kom anyi koya aung koya angkumadum ngokadum iname amin dem minmang kom dem kom paglai milo nolu menyong mape lasi lusi langkula ilangka. Iname somoi ko paye milo hu anyongo ko ngolue ku iname chief guest em ngo anyongo ko lupo ko popoe ku iname ngo agomem ngo holo leripoi agampe. Ai dodo, ngolu.